Bueno, mi gente, para mí llegó el momento de la verdad, el momento que yo tanto había estado esperando. Y era hablarles un poco de esta figura y lo que significa para mí este corcel genial de Motu llamado Strider. Esta figura me la compró mi abuelo cuando yo tenía 6 años. ¿Okay? Y recuerdo que fuimos a un almacén allá en Maracay, Aragua, en Venezuela. ¿Okay? Y recuerdo cuando mi abuelito pues me compró la figura. Casi que recuerdo como que si hubiese sido ayer. Esta es la figura vintage, ¿okay? Del Strider, que salió por allá en el 86, no, en mal 84, 86, por ahí, por esos años, no recuerdo bien. Y pues tiene evidentemente un gran valor sentimental para mí. Si había una figura que yo estaba esperando en Origins cuando saliera, era precisamente Strider. Y bueno, acá se las traigo. Al fin, esta figura está conmigo. Al fin tengo Strider. Al fin tengo a el caballo de guerra heroico. Okay, una figura que vino pues manteniendo el estilo original. Que vamos a hacer una pequeña comparación ya cuando termine de abrirla. Mantiene mucho el estilo de la figura original, aunque pues con algunos detalles como la inclusión, por ejemplo, del lacito este que tiene en la boca, similar al que, bueno, igual al que trajo Night Stalker, ok, en un video pues que ya hice previamente. Irónicamente me llegó primero el Night Stalker antes de que me llegara el Strider, pero bueno, lo importante es que ya está aquí conmigo. Ya el caballo, ojo, de Fisto, porque no es de He-Man, sino es de Fisto, ok, Strider es el mejor amigo de Fisto. Pues ya lo tengo acá en mis manos. Vemos acá a Skeletor con el rotón. Vemos aquí un arte bellísimo de Screech. Pues tenemos aquí a Fisto. Tenemos a He-Man con Strider. Y un poquito más arriba, si lo alcanzamos a ver acá, tenemos a la silueta de Sunman. Esta figura también salió en el año 2022. Yo la compré a principios de año, pero bueno, recién me llegó ahora. Ok, así es como queda el caballo ya ensamblado. A un lado tenemos este pequeño dinosaurio, este reptil. Ok, tenemos las figuras que componen la Wave. Tenemos acá el Terror Claw de Skeletor. Tenemos al Flying Fist. Tenemos a la Sorceress, Pusoff, Stratos, pero la versión del minicómic. Y tenemos a Jitsu, que pues para efectos de Nemesis es el rival de Fisto. Ok, tenemos acá pues algunas de las cosas que trae el Strider y pues el cardback. Ok, con el Zoar, un volcán atrás estallando. ¿Qué más podemos detallar por acá? Bueno, castillo de Grayskull acá al fondo. Y una pequeña descripción de nuestro amigo. Otro dinosaurio por acá, pues a un lado. Y bueno, ahora sí, momento que yo tanto había esperado desde que salió Motu Origins. Entonces vamos a proceder a abrir a nuestro amigo. Entonces, bueno, la figura que nos trae el Strider con pues su respectivo casquito, el clásico, digamos, el vintage,
Ok, el amarre acá de las cuerdas, que bueno, sigo insistiendo, no sé si termine de agradarme o no. Tenemos acá un par de blasters. Tenemos los efectos del blaster, que en este caso sería uno para cada blaster, y el que va aquí atrás en la colita. Esto podemos colocárselo de una vez acá. El casco adicional, este sí es nuevo, es como un casco más medieval, más digamos que de batalla, Battle Helmet. Y tenemos también la base, pues, en donde va el caballo. Esto vamos a cortárselo. Listo. Entonces procedamos a ensamblar. Y bueno amigos, como yo sí me considero un purista de corazón, entonces vamos a colocarle al verdadero jinete, que es al gran Fisto. Aunque bueno, acá sí toca hacer marañas porque no tiene el puño por ahí. Vamos a colocarle la espadita aquí de este lado. Y al fin pues Fisto tiene a su corcel. Bueno, cuéntame qué te pareció. ¿Te agrada la figura? ¿Te gusta? Yo estoy todavía embelesado con, con mi corcel. La verdad me encanta. Está pues lo que soñé. Déjamelo por acá en la caja de los comentarios. No olvides suscribirte a mi canal y bueno, darle click a la campanita para que recibas las notificaciones cada vez que subo un video. Hasta la próxima.